Što veliš za dokumentarni? Donijeli smo jedan kratki dokumentarni film što se dešavalo tih dana na ulicama, autentični zvuci. A evo što se u kancelariji dešava. Mi treba da uđemo, da razbijemo ove ne možemo zbudale. Ne može ti kad krenu, to su budale. Ako ih sad zajebemo, najebali su kao žuti. Ja mislim da bi trebalo da odstupimo, da ne jebemo ove s ove strane, nego da idemo na drugu stranu gdje nema policije, majku mu jebe. Selimo se sad na ulice. Jedino što tražimo je da odstupite. Mi ćemo znati kako. Prvo ćemo izazvati nekoliko ratova. Onda ćemo se ubijati. Zatim će narod ginuti. Onda će se sklopiti primirje. Onda će biti loš život neko vrijeme. Onda će da nas bombarduju. Tako je! U stvari bit će još neki rat. Hoćemo oružje! Biće inflacije. Neće biti goriva, ali koga jebe? Pretakat ćemo iz bidona u bidone! Da li se slažete? Dolje Tito, dolje revolucija! Vi ste naša milicija! Pridružujte nam se! Maknimo Titov grob iz Beograda, on nas će izdao! Služit ćemo mauzolej! Tako je! Dolje pičke koje izdaju svoj narod, majku im jebem, koje god izdao da mu sve jebem, sve govornice! Jebnjake brigade! Pičke, što ste izdali? Dolje! Idemo unutra! Hajdemo unutra! Ulazi unutra! Nekate momci! Oprostite, mi podnosimo ostavku, boli nas kurac, pa radite što ćete, neka sve pođe u kurac. Mi staro rukovodstvo podnosimo ostavku, boli me kurac, živio sam... Bravo! Napolje! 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 Dozvolite samo da kažem, kad ste već krenuli sve razjebite, a nema veze, mogli smo normalno, a boli me kurac. Mi smo barem jeli, samo smo jeli, a ova vidjet ćete što će ovi da vam naprave. Hoćete li vi jagnjadi? Eto, ovo je insert iz filma Osvajanje slobode, tako se zove film. Pejo Ferhatović ga je napravio. Kratki dokumentar. Dobar je film. Dobro, on traje 27-8 minuta, mi smo samo ove... To su glavni momenti. Ovo je sirovo, još u fazi nije izmontirano, ali to otprilike je bilo to, ko se sjeća, ko se ne sjeća. I zvuk je malo lošiji, to trebali su malo... Zvuk nije snimljen jer nije bilo onih zečeva. Nije bilo zečeva, no sve na bubice je bilo. Sve na